Azul fell-awen, anṣuf yes-wen s aniwel n Sisi. Ass-a wwiɣ-awen-d des astuces amek ad tkunservim lxeḍra i tesɛam deg uxxam. Wwiɣ-awen-d ifelfel, wwiɣ-awen-d lebṣel, ticcert, leḥcawec, yakk taxsayt-nni tazeggaɣt tameqqrant. Twalaḍ, ma d-naɣ taxsayt meqqren akkaki, ça va pour tt-issewwayen f une pobril. Tt-id-teddmem, ma tebḍum akken ad tebḍum amurṣu, ma tebḍum amurṣu, ad teǧǧem nnefṣ akkaki, le coin-nni-ines akkaki d ṭṭerf. Neɣ ma yella zeɛma amqessim n ddella, yeggra-yawen-d, par exemple, yiwen uqessim n ddella. Ad teddmem lpapier-agi, ad tɣummem akka sya, ad s-ternum sya, ilaq ad tɣummem irkel. Umbeɛd lkaɣeḍ-agi ay icerben l'humidité-nni, azzug-nni, i la tt-yessexṣaren. Taki d taxsayt tazeggaɣt. Ad uɣaleɣ tura ɣer leḥcawec, ma ad taɣem akka lkrafes, iwakken ad awen-yeṭṭef, ad s-tekksem yakk iferrawen, akka. Ad ternum daɣen leḥcic, lmadnus, neɣ leḥcic n ccerba, neɣ leḥcawec-agi. Ad teddmem akka beḥnuq. Llan itrikuyen, les pyjamas, taqemǧet, taqendurt n Leqbayel taqdimt. Ma yili tecreg, ad ten-tebḍum akka des morceaux, ad tekksem yakk iran yeqquren yakk. Lhan ad tkunservim deg-sen leḥcawec. Tura waki, ad t-id-zbezgeɣ. Ad t-id-zbezgeɣ. Atan, ad yili humide. Voilà. Ad yili akkaki. Ad teddmem leḥcic. Akken ad t-id-taɣem kan, akken atan yekkaw daki. Ad t-id-teddmem akka. Ad t-tneqqim qbel ad s-tekksem yakk ayen yerkan. Kkseɣ-as iferrawen-nni wraɣen, iferrawen ixeṣren, iwakken ur ttkemmilen ara wiyaḍ ad xeṣren. Ad tɣummem yakk akka. Ad s-ternum, ad teddmem wa. Lkrafes-agi, kif kif. Ad t-id-tettim yakk akkaki. Akka, ad iɣumm yakk. Ad teddmem mbeɛd un sachet. Akka, amellal, ur ssexdamet ara iberkanen n ibegriten. Akka. Ad tsersem akkaki deg ufrijidar. Ad wen-yeṭṭef kter n ssmana leḥcic am waki. Ḥaca ma yella tesseddam ayen irkan. Ilaq ala izegzawen. Ad tsersem mbeɛd akkaki deg ufrijidar. Tura ad uɣaleɣ s ayennat ar ticcert. Neɣ ad zwireɣ deg ifelfel-agi. Ifelfel izmer ad wen-iṭṭef kter n 15 n yum, snat ar tlata smanat. Ad teddmem yiwet, un porte-manger. Ad teddmem daɣen yiwen ubeḥnuq. Ad zbezgem, ad teslexsem s cwiṭ n lxel. Akka, atan. Ad yebzeg. Akka. Voilà, s lxel. Ad tsefḍem mbeɛd akka yiwen yiwen. Kul yiwet akka. Ad t-id-tsersem daki di tebwaṭ. Akka. Ad tsefḍem mliḥ. Akka. Les astuces-agi de conservation d ayen i jerrbeɣ. Akka. Atan tura sefḍeɣ-ten-id irkel. Acu ad asen-ternum? Ad ternum daki tijɣelt. Akka. Ad tɣummem. Ad teffrem deg ufrijidar. Ad yeṭṭef, ad awen-yeṭṭef, nniɣ-awen, kter n snat n ssmanat. Ad awen-yeṭṭef akka, akka, akken i d-tsersem ad tafem. Wagi d ifelfel. Tura ad uɣaleɣ ɣer lebṣel akked ticcert. Ad d-zwireɣ di ticcert. Ad teddmem akka ticcert. Ad tcalem afernu. Ad tesserɣem wiki. Akka i wakken ur tmeqqi ara. Voilà. Akka. Wiki kan ad tesserɣem. Lquden-agi ad ten-tesserɣem i wakken ad wen-teṭṭef mliḥ. Akka. Akka, ma rɣen ur tmeqqi ara. Voilà. Akka kan tesserɣem yakk wiki. Ad tenṭayeḍ. Voilà. Akka. Atan. Twalam tura? Tura taki ur d-tmeqqi ara di ccetwa. Akka kan ttafeɣ. Acu kan ilaq ad yexdem bnadem akkaki deg ussan unebdu, août, septembre, qbel ad temɣi. Qbel ad temɣi ay yexdem bnadem akkaki. Kif kif ula i lebṣel, i wakken ad awen-yeṭṭef lebṣel, ad tesserɣem wiki. Atni. Twalam akka ki teqqur yerkul, i wakken ad wen-teṭṭef, ur txeṣṣer ara, parce que d waki i tt-yessexṣaren. Akka. Mi tesserɣem yakk waki, dayen. Twalam yella lebṣel n ccetwa, ay yeffer bnadem. Lebṣel aquran-nni, ay yeṭṭfen kter cehrayen. Voilà. Akka kan tesserɣem. Ad teǧǧem. Voilà. Atan. Voilà. Akka. Akka ma tesserɣem, voilà. Ad wen-yeṭṭef. Ssarameɣ ad tɛerḍem les astuces-agi i wen-d-fkiɣ, i wakken ad tkunservim lxeḍra-nwen deg uxxam. Waki tura lebṣel ad ddmeɣ di ccetwa. Twalam deg unebdu rxis, ma taweḍ ccetwa la yettaɣlay, la yettaweḍ 7000, 8000, u deg unebdu di lweqt-is rxis. Atan tura teddmem akka. Anga i twulfem ad tesrusum lxeḍra-nwen taqurant deg ubalkun neɣ ad tsersem deg ukaju, ad teǧǧem akka kan di buḥru, s d acu ad t-yaɣen. Voilà, aql-i fkiɣ-awen-d les astuces pour conservation, i wakken ad tḥadrem f lxeḍra ur txeṣṣer ara belxef, ama d taxsayt, d ifelfel, leḥcawec, yakk d wiki yeqquren akkaki. Ssarameɣ ad ken-teɛǧeb la vidéo. Ad tɛerḍem les astuces-agi yakk i xedmeɣ. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit, ar tufat. Tanemmirt-nwen.